Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. D woto yaa tuubg sharat dãmba dalil dãmb sẽn wa a zugu tɩ sõma me tɩ tõnd yem kam fãa gill bãnga n yɩ tuubg sharat dãmba ãdem-biig ne soaba Wẽnnaam sʋka yaa yɛla tãabo. Pipi yaa maan nimsa t'a sũurã sãame ne a sẽn tʋm tɩ ka zemsa. Yiib-n-saba yaa bas wẽn-kɩɩsg tʋʋm ninga maan wẽgd tʋʋm ninga yẽ sẽn bɩ a pʋgẽ wã. Tãab-n-saba yaa loe wãaga sũurẽ t'a ka na le saa nin-daare tʋm zũnub kãngã maan wẽgd kãngã ye. Woto yaa sharat dãmbã tãabo tɩ fãa sãn pidi ãdem-biig ne Wẽnnaam sʋka tuubgã malgdame. Yẽ me la tuubg ninga sẽn yaa tuub yɩlenga. La na n sẽn sab shat n be tɩ yẽ tara tõkre ne fo ãdem-bi-taasã tɩ fo sãn maan ned wẽnga mas wẽga neda mas wɩda neda. Na n sẽn sab shat kãng yaa bõe? Ad yaa tɩlɛ tɩ fo malge foo ne bãmb rãmb sʋka. Sã n yaa fo sẽn wẽg ne ninga wã, fo segd n lebsa la bũmb ninga fo sẽn wẽg wã. Ka sek bala tɩ fo kos Wẽnnaam yaafa a yĩnga la a zĩig ye. Fo sãn tõe n lebse, f na n tɩ lebsame tɩ f sãn tar tõogo. Sãn ka tar tõogo, f na n kosa la yaafa. Yõ la tʋlsmã. Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame wa hadis sẽn wa Imam Ahmad la Imam Bukhari gafa pʋga. Abi Hurayra wã ne hadisa Wẽnnaam yɛlg bɩ a yĩnga. Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame yaa ne ninga sẽn wa n tara me bɩɩ bũmbu tɩ yaa wẽgame maa tɩ zem tɩ yaa bũmbu zem tɩ yaa arzɩka bɩ tɩ lebsa rũnnã. Taoore tɩ b na ka yõka ra a ninga arzɩk sẽn ka be n na n lebs wẽgda b rãmb ye. Wakat kãnga sãn mikame tɩ fo tara tʋʋm sõma, Wẽnnaam na n yãka fo tʋʋm sõma wã n tɩ yao bãmb dãmbã tɩ zem bũmb ninga fo sẽn wẽgba. La fo sãn ka tar tʋʋm sõma, yaa bãmb dãmbã tʋʋm wẽna la b na n bʋʋge wa ning fo mizaanẽ wã tɩ yʋ halkr sore. Hadis kãngã a wilgda tõndo tɩ sõmame tɩ lebs wẽgda b rãmba. Sõmame ned bũmb sãn be fo nengẽ bes lebsa. La sã n yaa ne ninga fo sẽn wẽga, fo na n tẽeda a yʋʋra nebã sʋka n malgda yʋʋra wala fo sẽn da sãamda yʋʋra la f tɩ kosa sugri n wilga fo sẽn tʋm tɩ ka zemsa. Woto la tuubg sẽn malge, woto la tuubg ninga Wẽnnaam sẽn data, woto la tuubg sharat dãmba. Wẽna kɩt d yɩ tuubdba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.